Kolningliam ka ngailut ka nam mite ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Bulte nisim ko 2026 jingkah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin kahin lemcheh uve. Gamsung thusoh hihen lang nam mipiten het dinga poimo ho, thusoh hin ngai ho henga hetsahna le thuphon chu hi a le, channel kithopina in subscribe bol nailou hon subscribe nahin bolpeh cheh diuvin nam mipite henga ngehna le temna kahin nei kit in ahi. Tuin thusoh ho ana ngai pan tau hite. Bulte nisim ko nikho in nasatah in jankhang kimin kiboina sangtah ana soh in, chule Litan muna hin ukeng ne hon eiho in ahal lhauvin, in ahal lhah masang uva chun amaho in thal ho jong alhauvin, ahinla eiho lamkai ho toh amaho lamkai hon talks anei in, chuteng le kinoptona dungjuiyin phat chomkhat chu boina ho chu ana thep in ahi. Ahinla apat a chun security force ho toh Manipur State Force hon apat pat a chun curfew alhahsah uvin ahi. Ahinla jan pung 12 vel a chun isakho kibahpiu Milong hon eiho chenna kho in khat ahin hallha peipei uvin, chukeu chu hilouva houin ho jong ahin hallha uvin ahi. Hitia hi amaho in phatseh a hi eiho hi ichou jing keiu, chuteng le eiho hi phatseh a hi kidoupi ding ti ngan changa hi imu jing keiu hi tuni jan nikho a chun amaho in ana molso tauvin ahi. Adehsatna Milong ho toh kinaiya cheng nam mipite hon chinggeu chan um u hitin, chuteng le limgeh chan um u hite. Ahithei pen in amaho toh umkhom ti chu amaho toh kicheng hon jong a in alou ahin dalhah a, chuteng le asopi asanggam koma akinthei pen a ahung ding chu amaho dingin jong phalheh inte ahi. Ga hetthei dinga chun Meitei ho toh kicheng ho, isopi i u inao ho jong Meitei hon kichepna in anei uvin, chuteng le kichepna anei keu hilouva, kichepna anei jou phat teng le ahinkho jong ana lahpeh uvin ahi. Hiche video footage a kimu hi ahi a le, Milong hon eiho in ahin hal u ahin, social media dunga hin eiho in eiho thilbol ho imacha hi post bol pou hite. Tu le tua social media a viral pen chu hi a le, eiho thilbol ho hi aha viral lheh jengin, hiche jeh a chun WhatsApp group hihen lang, Facebook hihen lang, YouTube hijongle social media kiti phot phot ahin, hiche ho tobang thil ho hi post lou dingin lamkai hon hetsahna le temna mipi henga ahin neijin ahi. Ijeh inem itile gal hin pan chu Milong ho ahiuvin, amaho in ahamdoh seh u le Christian, Christian atiuvin, Kuki narco terrorist atiuvin, alangkhat a gasei thei dinga chun amaho in jong kani lei abol uvin, amaho in jong black business abol uvin ahi. Ahinla amaho chunga hi koimacha in thusei ngamlou, chuteng le FIR bol ngamlou hi eiho Kuki society sung hihen lang, chuteng le eiho nam sunga hi i um talou jeh u hin, amaho in eiho chunga hin nasatah in hahemna anei tauvin ahi. Hiche boina hung kipat dan chu ahi a le hin, Milong jukham khat in eiho miho hi Litan muna hin nasatah in chouna aneijin, chuteng le paochang hoilou tampi hi alhadoh in ahi. Hiche a kona chun boina hi ahung chalbe, ahung chalbe be in, eiho langin khutlhana le thisan sona khat chu ana um khatan, ahinla ipu ipau chonna dungjuiyin amaho komin setlai selpi ti daham ahilou a le ngaidam thumna dingin jong thil tampi hi ana bol uvin, chuteng le amaho in jong ana sang tauvin ahi. Ahinla eiho in hitobanga kineosah thil ibol jou nungsang uva jong Milong hon eiho in le lou ihal lhahpeh uva, chukit teng le nunao chapang ho lunghem tah a amaho in alha ho hi iga gel a le, achesa kum 1992 kuma Chassad gama ina bolnau ho hi avelin Kuki chate lungthimin ahung kilang kit in ahi. Hiche jeh a chu muntina um nam mipite ho adehsatna Milong toh kinaiya cheng ho hin ahin thei penin, akin thei penin numei chapang ho hi mun chom khat a thahdoh ding hi ngaito u hite ti chu nam mipite henga hetsahna le temna avel avel a hung kinei kit ahi. The Tangkhul are started burning the houses of the Kuki in Litan Sareikhong in presence of the Centre Force, Police, Assam Rifle. Milong ho a kon hin pungkal 24 sunga kho phabep hi dalhah dingin amaho in kiphaosah tah le chuteng le apu apa uvin adalhah pi dan in amahon ana gel uvin pungkal 24 sunga hiche kho sese hi adalhah diu ahi tin thupehna ahin nei jin ahi. Akhatna chu ahi a le hin Sareikhong, ani channa Mongkot, athum channa Zalenbung, ali channa Molnom, anga channa Pasong, agup channa Dongsum, asagi channa Leplen, aget channa Songmun Kuki Village. Hiche chang sese hin pungkal 24 sunga hi kho adalhah diu ahi tin jong thupehna khauhtah ahin nei uvin ahi. Alangkhat a gasei dinga chun Milong ho hin ahitia pat a eiho hi ina cho jing kei u. Chuteng le gasei thei dinga chun Kangchup District ti chu Kangpokpi District in ahop Kesonglung muna Zeliangrong United Front ho in eiho loubuh ahal lhah u, hiche jouva phat chomkhat jouva amaho in kho a in thum in li ahal lhah jou nungsang uva jong chu amaho hin abana Kangpokpi District tin amaho in press release ahin bolna chun ana jaosah uvin ahi. Amaho in asei u, hapta khat jong lhing nailouvin amaho in gal ahin pan paipai jeng uvin chuteng le hitia chun eiho in le lou ho jong ihin hal lhah pi uvin ahi. Amaho in Songpi toh Kanggui kikah kijutmatna amaho in phat tip lou, amaho in blockade ibolpi lai uva, amaho in asei khat u chu ahi a le, Kukite in Tiger Road toh German Road hi keiho in tu le tu a hi lifeline a kanei u ahi tin amaho in asei uvin, chukit teng le Kukite in hiche lampi hi black business bolna in anei uvin Christian kahi ti jong asei kit uve tin amaho in social media in nasatah in demna sangtah in anei uvin, demna inei keu hilouvin central government komin jong memorandum ijat ham khat hi ana pelut uvin ahi. Ahinla amaho in Christian ahi lam u amaho in jong ana kihet taphah tapouvin, church hovin ho kichan geiya amaho in ahal lhah thei u ahi a le chun, amaho in central government memorandum apelut uva amaho in asei u thuchang chu amaho in akihaimil u hitam ti jong hi amaho koma question doh thei khat in jong aum tan ahi. Isakho kibahpiu Milong ho in thal jong nasatah in ana kap uvin, chukeu chu hilouva in le lou jong tampi ahal lhah u jong hiche video footage in jong imu thei u ahi. Hiche jeh a chun social media mandan heu hitin adehset na eiho lamkai ho hi a kona mipi henga hetsahna le thuphon chu ahi a le, eiho thilbol ho hi social media platform a hin ahithei chan in post hih uvin, chuteng le hitobanga boina aum ji phat teng le hin social media mandan jong hi heu hite ti chu nam lamkai ho a kona mipi henga ngehna le temna ahung kinei kit in ahi. Jingkah thusoh tunia dingin hichan in kichai tai. Thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin jingkah pha.